non asap ke lang kono non tiket pen ratu sam lisi ma dak che song ma la ta si asi tiket ke dia putak silo tapi ini bangke non na bangere ratu bangke mangu jutro kona si boti jogi ma mangu juya khala puke BJP pene thusita ne done rakke puke niji puke komasi BJP pene thusita me bota ki thunjina performance ni ma atro सरकार तो lapen kongres tu selam ledet lapen ajo non ke poncat aron pensi election na pedurong lo nilitum la support kamke dulo ke top pen tapen stay pen la bangso asiti nilitum DC atum hanan SDO atum lapen principal secretary KAC apata nilitum pilo PM ta bang akhai ke chia soji pu non la election tang de josi BJP haidet de BJP liga hailo ke CM ta itum karbi galite karman inglo aso galite ke chia tumji bongo sena tumji kusini tum arjulong lapen land and revenue department la longle idim longle kulet itu ma det la kapachari jita ke chia sosi Bongo sena tum si pacari ji pusi ni tu arflong. Non ke ni tu pinang ne pulo deng nang ne pulo non ke dono songram dono suraksha party atom phanta lakan tribal kali latu phanta deng dat lapen ke haurat hat asonson khabar ke hat itu karbi atet apram pen dai tu kurki molong antatu setanon ke hadapta Bengali Ojit Dev hansi piturong atumi returning officer ang no nilitum kacetan hota alang litum ta dolo seta alang litum BJP atum and Congress atum ASDC lapen CPIML tum nanang dudun tir thana na cedan nan ningit undi nilitum la sila ke condemn lo litum la ke pusit lo la te pusit nang kok la lang litum ha athema itum le edet ke cerai man itum ninjet thi phai he ninjet da phai he te konap se itum da hai lan ma karbiang lo yang se itum hai he te itum populo ha Guwahati hai ma bahan Kolkata itum hai ma ba Delhi hai ma itum adim kali hata ke hai ji mene se ta itum adim kali hata ke betari tor se nanti punitum la do pila la pen non kapi anta atumi anta la bangsalam itum han arona ting ben itu ni han seta heklolo non ke ilitum autonomous council abang ke inglo rat atu amhan pulos kanon ke inglo rat atu amhan kalidet ke plangder non ke rat tu manga ning sijolo sitame hala ning ki sijolo manga ning sijolo bela chokse dei kente democratic adela lo manga nang likoi ke jedon tundi protang de berem hamna ko atowar gila helo kente nona bangke dagen nangu ya ni thelong bangke siba ning du la so bangke chila nai man sing ni matha ining ke thik uli ka ting check ulam gali nili ninga bangke me krang non ku bang me krang non nali ta khe song ya ke di ka che song bangke di job sinali hala botangis dengan salam bibi ban puar ka tamrok utang te hala puke nali wana ke song bangke la ke nali kham du tu la ke langjang chonglo itu ideologi itu mati itu kamat ha bangke karbiang long de la ke tribal area lo itu inglong rat tu ahawar lo la sidar bangke inglong rat ahawar inglong rat tu pasi doana soja pinang ko pojok si matha potante hala ini tu ben kamat ha parlin bang kunaso ke jeke beso tu atum han tiket tipike ke na parlin tu lo kete tela tuma phane hutura phane ko soji ko de itu kamat ha bangke ke jeke de kunaso atum han botalis bena mening thane nahi longle patai thane nahi sakuri bore ma sakai thane nahi kita vote ke jogi bangke la BJP ha ke je kunaso Pawan Kumar pen Ujit Kumar de ban tiket ki pia song ha se ko vote jokwi tanke lale ke ber peng te jongele hansar lagta jongele kong longta jongele epiri cheplukta jongele do pak hindika le lelo jong sila ke ber bang vote ke jong dem bang jok che plutante la solam da sini na tuni tu bang bang si bang ni bang nindu
La sirda ke kumane ni donera kumane ni jirpo jirpi puke ne popu ni punu pupen loke hala longri kapa birja kuma khanse ko tiket tipi la pen vote ki jok tuna bangla lage checking kilo lage pen moti ki mun khange ha ko pili choklo muni da kyon sole ki pon ha thang pherang ke to mar dulo hada basiya ghonta nam thamlo muni chepleng hello anke hala polling agent election agent to bangke ha disesa hem ki leje pana kisum hala ke nani be amne to manga arlulu le ke nani amne tum sa adon luturlo Aning ke hang phan ko lim dek ke mati ho la ke ing long arat phat musi ni ke dan andi ing long arat ko le hala BJP tame Congress tame HSDC tame ASDC tame alang litung dan se dan dan ko mati la ke ni arona ting men ti tu claim that alang litung nang Roy kun de alang litung BJP la pen just cement BJP la pen Congress atu alang si cari ji ile dong di non si amadung ke dam Allah itu chief minister long si dam nanti ile dong dam tegi ma chief minister long itu rata tu komat aja kong je dompet ko la son constituency bitung lo bangke dadagiri gundagiri kapai hi bangke nolan na jujela pani jela thenglong lo DCSI hem long nomination paper ki job dam chi pan kabto be bana thang lab lo गाड़ी मोटर के जो का पिलु दोले अपन आलो के लिु लोगी के बैक फॉक फॉक है कुसी को आरोन लो लुदे दे लुले तुमदा ते तुलिना नो पे मोसिंग की मुंह के आपना मारते आपना मारा भी तुम देते तो सो से पिलु चोम देते ये तुम्हें मुन्नी खेली मारते नॉन मोदे कोलो कॉन्टैक्ट होते है ठीक है इसी में लगा दो बेटा मोसी ना हो जिंगी चुप ते नहीं कामन muku dekir hukum atau han tiket kipia BJP pakai reject dan nang toilet dan nang bangsa sana kelang lo lalu han tiket open kicik ke biar ni kanang di pu order tiket ka cikoyon thondam tidak kle cikoyon thondam tidak kle ningkan sidam tidak kle ningkan polon sudu tak kle angke kace songa bangke kicik ke biar ni kanang ibu kace songa tu matang dole bangke tulira maksi bohong kala amdu kunna lo se kon kunna lo se keng lage ko pe ke ke ko lage kada puson ji VIP te selen to man pc ko dante election ki pato de janoi CM beg lo hoy EM da beg lo hoy MS da beg lo hoy sitame dar banke ke bank ke clerk personality ke claim manager khedum lo kalau banke Ujit Kumar De Pawan Kumar aben thikia fukon alang tum phala tiket ipi pona bangke APHC asong kan bangke pinrem lo ke tang posila ke ikue palar kan FC BJP asong tum bangke dak tiket dak bidalo